Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, sinampurang puniki Jik Déwa nembé ngaryanang kontén, kénten riantukan Jik Déwa wénten kesibukan, wénten kekaryan sané nénten prasida punika diwakili. Taler iki ring toko sempat tutup punika beberapa hari yang lalu, kénten nggih. Taler punika ring japri sampun wénten makuéh pitakén, kénten. Sinampurang Jik Déwa taler nénten prasida punika ngwales cepet, kénten riantukan Jik Déwa ngraga, kénten nggih. Nah, silih sinunggil punika sané wacén Jik Déwa makuéh semeton sané nakénang, Jik, titiang ngereh permata anggén karejekian, kénten. Anggén rejeki, kénten. Nah, puniki Jik Déwa jagi ngaturang punika sebuah cerita, kénten. Jik Déwa naenang miragi cerita puniki, kénten, kémaon ngwacén, kénten nggih. Dadosné punika entah niki babad utawi purana, Jik Déwa tan uning, yén semeton jagi percaya, rarisan yén tan percaya, tan punapi, kénten. Nah, puniki wénten hubungannya punika sareng permata yang konteksnya karejekian, kénten. Nggih. Puniki semeton, nah, dumun, kénten, daweg kantun punika kepercayaan sekte, kénten. Jadi, beberapa kelompok manusia punika memiliki pujaannya masing-masing, kénten. Ampun kénten, sané paling makuéh punika dipuja pada saat nika adalah Déwi Sri utawi Déwi Laksmi, kénten. Nah, napi mahawinan kénten, riantukan Ida punika maha pemurah, kénten. Jadi, seseorang yang menginginkan harta benda, kekayaan punika dikabulkan, kénten. Nah, dadosné Ida punika makuéh pisan madué pengikut, kénten istilah, utawi pemuja, kénten. Nah, sakémaon punika saking sibuknya beliau, Ida punika Déwi Sri utawi Déwi Laksmi, sampai-sampai beliau punika lupa akan kewajiban sebagai istri, kénten. Punika tidak melayani Déwa Wisnu, ampura tabé pakulun, sebagai suami, kénten. Istilahnya lempas puniki engsap tekén kewajiban dados istri, kénten. Nah, niki sampun Ida Betara Wisnu, Déwa Wisnu punika duka, kénten. Dados, napi wastané Déwi Sri punika nénten melayani utawi tidak seperti istri, kénten, terlalu sibuk dengan pengikut utawi pemujanya, kénten. Nah, dadosné Ida Betara Wisnu punika, Déwa Wisnu tangkil punika ka Siwa Loka, kénten. Nunas punika pamargi rika majeng ring Ida Betara Siwa, kénten. Nah, sapunapi niki kawéntenan rabin titiangé terlalu sibuk punika sareng pengikut utawi pemujanya, kénten. Nah, Ida Betara Siwa punika micang pamargi. Coba buatkan sebuah siasat, kénten. Yang mana siasat punika bisa mengetuk hati Déwi Laksmi utawi Déwi Sri, kénten. Nah, siasatnya punika mengingatkan bahwa di balik pemujanya yang banyak, kita yang dipuja punika juga memiliki kelemahan yang tidak diperdulikan oleh pemuja utawi pengikut kita. Nah, siasatnya punika memberitahu bahwa Déwi Laksmi utawi Déwi Sri nika tan madué nak alit, tidak punya anak, kénten. Sampun kénten, Ida Betara Wisnu, Déwa Wisnu punika nikang sareng Déwi Laksmi, Déwi Sri, kénten. Diapin ja adi liu ngelah pengikut, liu ngelah pemuja, tetapi adi sing ngelah nak alit, pocol masih, kénten. Nah, semenjak dilontarkan kata-kata nika, Déwi Sri utawi Déwi Laksmi punika, napi wastané, merasa jeleb, kénten. Yah, saja, Puk. Ragaé royal ajak pemuja, royal ajak pengikut raga. Tapi raga kal negéanang sing ada, kénten. Pianak raga sing ngelah, nak alit raga sing ngelah, kénten. Nah, akhirnya sedikit demi sedikit ego Déwi Sri, ego Déwi Laksmi yang mana punika memiliki banyak pemuja, banyak pengikut punika menurun, kénten. Mulailah beliau menjalani kewajibannya sebagai seorang istri, kénten. Nah, setelah akur kembali, Beliau punika, napi wastane, matur sareng Ida Betara Wisnu, Dewa Wisnu, engken carane raga pang nyidang ngelah pianak, pang nyidang ngelah anak alit, gitu. Nah, akhirnya Dewa Wisnu, Betara Wisnu punika ngiring Dewi Sri utawi Dewi Laksmi tangkil punika ka Siwa Loka nunas pamargi majeng ring Ida Betara Siwa. Nah, sampun kenten rauh ring rika, sapunapi puniki antuk mangda titiang madue anak alit, madue pianak, gitu. Nah, nika, napi wastane, dari komunikasi yang sangat panjang, akhirnya Ida Betara Siwa bersabda, ngujang misi ngae panak, misi ngalih panak, ne Ganesha ajak ditu anggon anak alit, kenten. Jakti niki, kenten. Nggih, jakti Ganesha ditu ajak dadiang anak alit, patutne kudiang kasih sayangi dan lain sebagainya, kenten. Renenang satmaka filosofi, yen anake makeneh ngalih rejeki, ngalih kasugihan, ngalih arta brana, harus melewati malu pintu gerbang pengetahuan, kenten. Ganesha pinaka simbol dari ilmu pengetahuan yang luas, kenten. Yen ba lolos ring Ganesha, mara Betari Sri Dewi Laksmi wenang micang kasugihan, micang arta brana ring pemuja utawi pengikutnya, kenten. Nah, nika cerita yang pernah Jik Dewa dengar, kenten, dados percaya, dados ten, kenten. Nggih, niki entah babad utawi purana, Jik Dewa ten uning kemawon, punika yang pernah Jik Dewa dengar dari hasil diskusi, napi pican nak lingsir, kenten, nika Jik Dewa sip, kenten, kemawon nika sangat melekat di pikiran Jik Dewa, kenten. Jadi begini filosofinya, semeton. Yening semeton punika makayunan mangda rejeki bagus, nunas arta brana, nunas kasugihan, semeton punika harus memiliki pengetahuan dulu, harus memiliki ilmu pengetahuan. Yen ampun ngelah ilmu pengetahuan, baru semeton bisa sampai ke rejeki, bisa sampai ke harta benda, kenten. Bisa sampai kasugihan, kenten. Riantukan punika semeton harus melewati Ganesha pinaka anak alit utawi pintu gerbang pembuka Dewi Laksmi, kenten. Nah, nika, nggih, napi hubungannya niki sareng permata, Ji, kenten. Yen semeton punika ngerah permata rejekian, kenten. Semeton harus uning dumun keilmuannya, kenten. Pengetahuannya harus uning. Satu, pengetahuan tentang permata, ne kengken permata asli. Yang kedua, ada literasi berdasarkan sudut pandang Bali, punika wenten lontar Carca Soca, kenten. Yang ketiga, latar belakang punika, kenapa soca niki bisa dikatakan kerejekian, nika rereh ampun dumun keilmuan. Disampunne punika uning, wau ya punika mrasidang soca punika ada hikmahnya, wenten pikenohnyane, kenten. Yen mangkin uju-uju ngerah soca anggen kerejekian, ring naskah nak wenten niki semeton, ampun kenten anggen semeton nika, adi sing rejekian raga, Ji? Soca apa bang ragane, Ji? Sing ada soca ngae rejekian. Nah, ujung-ujungnya punika benda alam yang akan difitnah, kenten. Padahal raga ilmune sing nawang, engkene ngidang benda alam punika berbuat, kenten. Makane punika pelajari dulu ilmunya, pengetahuannya, wau ya punika benda alam yang mana cocok anggen ragae tatkala ngerah kerejekian, kenten. Nah, yen maosang mangkin soca anggen kerejekian, Jik Dewa driki 2000 wenten soca semeton, kadi rasa Jik Dewa kal paling sugih ring Bali. Karena yen konyang soca niki kerejekian, jak Jik Dewa kan punika paling ngelah harta brana, kenten. Kan kenten konsepne, kenten. Yen mula seken soca ta rejekian si Jik Dewa, Jik Dewa si jak ba sugih makeblug, kan kenten konsepnya, kenten. Tetapi tidak seperti itu. Ada pengetahuan di balik itu yang perlu kita kupas supaya soca punika wenten hikmahne, wenten pikenohnyane, kenten. Nggih. Inggih semeton, yening rame puniki jagi lantur Jik Dewa, kenapa soca punika bisa dikatakan rejekian, kenten. Nggih. Inggih wantah sapunika Jik Dewa matur, Jik Dewa nunas sinampura, yening Jik Dewa wenten iwang, untat Jik Dewa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.